Cool. So now if we... Okay. Right. Reit, da ni wedi dod i studio Ferlas wan i recordio'n trydydd single, Can. Dim Cwmwl, di henw hi, a mae'n gan maroged o fydd y chwarae blynyddoedd, yn dyddi. Ond da ni wedi rhoi rhyw twist bach newydd iddo fo. Felly, feithio nhw chi gyd licio fo di. Mae Mark wrthi ar y drums ar hyn o bryd. Beth arall? Go. Ti'n gwestiwn i fi? Gwaith calad. Achos da ni'n adio rhyw feel gwahanol i'r can. Da ni wedi gwneud o mewn segments. So. A wedyn mae Rich di gofyn fi wneud un bit mewn un lle. Wel, da ni wedi recordio syth trwad cynta efo'r feel a wedyn jyst i adio fwy at y feel fel betai. Da ni jyst i wneud un neu ddau bits mewn segments. Gofyn ni ymarfer bach neithiwr. Pob talu rhan bach o syniadau fewn. Gweld be fydden ni'n neud i godi'r can i'r lefel ychel adra ni. A dwi'n meddwl nhw'ch chi fwynhau be da ni wedi neud. Mae'n dangos ochr bach wahanol o hynna ni, dwi'n meddwl. Mae o'n gwaith calad achos ti'n gorau concentrate o cyfri a gwybod yn un o lle o ti. Fi o'n i'n llanelli o faint mis yn ôl yn recordio ar gyfer heno. Fe gofyn ni gyfle i chwarae'n fyw a gath Mark ag Owain gael gwneud cyfweliad. Ac wedi wedi brysur ar yr hwylio. Dwi'n syni dweud gwir, so oedd o'n bwysig bod ni'n cael yr ymarfer yma neithiwr. Ar ôl setio guide track y drums sy'n mynd lawr cynta sy'n rhoi bed i'r can. A wedyn mae'r bass yn mynd lawr wedyn. A wedyn gitar. Gitar, gyn bass, ie? Bass gyn gitar. Bass gyn gitar, gai. Ne. Sut ydych chi, Mr Roberts, da ni'n mynd i gweld chi a sbel? Da chi wedi methu ni? Na, really da. Dim chydig bach? Bach da. Unwaith y popir, ni stopir. Mae'r busnes Pringles ma wedi dod yn bach o draddodiad, yndi? Wel, nes i ddod â can efo fi tro cyntaf un o dyma fel band a wedyn. Mae'n just yn part o ritual hon. Di Rich yn gadael. Ritual? Di Rich yn gadael i fewn i'r adeilad, o'n i bai bod gennym ni tyn o hein. Disappointed bod o ddim yr ei tortillas da. It was not there, man. Hello. I never know what to say in these things and try not to swear this time. Alright. You did swear. I was impressed. It I was was fantastic studio. I was quite disgusted in what you said, to be honest. We're left in our Nice. Just the hip hop. I'm trying to encourage the kids to listen to proper music. Wel, ar hyn o bryd, dwi'n wrthi'n tiwnio gitar fas Guy Precard. Achos mae Rich jyst yn gorffen editio'r drums a wedyn fyddwn ni'n mynd ymlaen i recordio'r gitar fas yn dyfe. What sound I like it? Ymwneud â chi, nes i fwynhau perfformiad Coldplay yn fwy ag Adele. Ond mae o'n ei ddangos. Plus an amazing up to 20% off on BT Mobile. But hurry, as our terrific 10-day sale ends 2nd of July. Amser ciniaws. Amser ginio. O, sy'n rhyw gacan yma. O, sbia. Do you get many rock stars here? Can I have a click though, please?
Ymlacio y fath cysgu heb boen a gwaith. Ti'n iawn, oed? Superb. Da ni'n... Ie, mae'n dechrau siapio. Dwi ddim yn chwarae digon o gitar yn y mywyd, da. Ie, nath just yr unegas wan yn gofyn efo'r mouth organ neu'r corn, da ni bena ni jyst mynd am un, ia? Ie, dwi'n meddwl, se. Iawn. Mae'n byn full out ar brass section, de. Just rete. Mae ysgol Fotwnog yn dathlu 400 lwyddiant mis nesaf. Ie? Mae hynna'n dipyn o... Wel, da ni'n gosod y brass section i lawr. Dwi'n mynd i chwarae corn nes spel o'n i'n arfer chwarae efo band Harlech, band Gwynedd a band yr Oakley. A rwan ti'n chwarae brass i Synnwyr Cyffredin hefyd. Ond os ti'n chwarae am hir, ti'n colli dwedus. Ie. Nawr fi syl, lawr i mor i dani. Y hael sy'n dawnsio yn y ceia ar awel a dop y llun. Mae'n hwnna braf, dim cwmwl chwaith. Ymlacio y fath cysgu heb boen a gwaith. Dy'r ail hanner neto. Ymlacio y fath cysgu heb boen a gwaith.